Annika, meil on täna mingis mõttes nagu eriline päev. Perearsti keskuses käib sigin sagin, sest kohe-kohe algab doktor Silva uhke sünnipäevapidu. Tuleb siis hakata lolli mõlgima ja määratama ja... Oodata on isegi külalisi Tallinnas. Hello! See väga tähtis inimene minu jaoks, ta töötab ministeriumis. Tervishoiu minister tuleb siia. Minister peab teada saama, kes Silva tegelikult on. Kõik näib laabuvad kui lepase reega, kuni vastuvõtu Annika teeb saatusliku pea. Sünnipäeva kärts ja mürts kodumaises komöödias Doktor Silva. Reede õhtul kell 21.30. Kohe pärast me armastame Eestit kolmes. Palju õnne!